hor TV wo kok tuma thumnai markhe bujaka shakham nogo klaikha tabuk GB Turma Center tabuk CT scan ngai tongu paithago kono mote Dr. Biswajit bin malkhung khibiwoi bas malkhung kawi kharei yokha paithago notice khorang bai krengai bahaike patimung patika thumbu prawi sawi khanarika Sinai Mohan pura sagade kono o je Hordla TV ni bujakman tui abo saidaman bo gothna bo hai sure Simon sure bo hai sarabo ang abo kharka aroni bas khoi ma kharka ta o nung motong logi ang khai thang dong mane hingka kisa hamia ko khana ka hingka ba kisa kharga de ne ano information di kata intelligent ro nini intelligent ro o ma ngai tabuk abonti kono mamla tamla ro khulai ga sar matamla to efe tong kha kintu mo borok buthanda ni target ta মানে political party by pusija gunda bahini mafia rokta kebono cinema ro tong sar tangi sinia tong na area borok jotonon sinida bumung ro saimi eta na saidaman bumule angma eta phano abo mukchina ta mukchina abo area ni sinia tong sir political bo bodol ning na bro abo bodol ni saimi ta political mafia agin simino pali to no simna area abo acha hangka kai tabuk apni la safety da safety no emne boro thang thomani sar tin nangabo simna thangai dong mane songo bridge jeta bridge dong mane a singje bridge nam mane sir abo teisa ba paisuya ko tikisa paina tong abo kisa naina thangmanta painan bagai ngai usango dozer nostong ithanga banthe mane dozer nostong khangai nabono naina thangmane tini pairenan nei ongkhol laimanta acha ngai a lamao koisomoni abo haigot na kata oho emne busu jortei sak duku manjak sar bo belai duku manga hordlai ni belai bokhro injur khan driver ni injur kha yasi baika inga u je jini u sak lum ni tola lathi jaka andaiba markhaino inga boro kumote kharai se basisu hordlai bo kumote kharai basisu bin mobile lok narsi jak baika abo kisi sa bolong area ro haida kalai tong bolong area ya abo ani bazar kuthum ang bazar abo establish hai Maharaja Bir Bikram Mani ko square sar nung to lukurong ni bagai kebengi kok sama krei hinga lukurong ni samukhlai tongmani sabo obo hai mokol ki orkhna tamla sabo sikok rok no aram nangje ta ma khoge hangke acha sikok rok ma khoge hangke aram nangje ta hangkai obonti te kun comment krina sir te tamsa bangma arrest khain nangnai sajarna nangnai phiogia acha sajarna nangnai ani mokol busango sajarna nangnai sir FIR mani borok sini mani mung bojago dari mention khlaida yakhai ba on mani khaya ko mo bongni 3 time go kha FIR kha 4 time mo kai जों public rok thangai bangma tiklai bai sinai ja rotogoi acha public gathering khai je o sini tongmani borok no norok rom sini jana Romeo ko sini alada customer lo sing bangno sajarnai police of sajari me hangke ba obo hai pati mung to katale sar ura no na kase phiu obo ki tabuk to political bolte dofani bisingo dong na yakhaba kubun bosong ni bisingo dong khana sar sin dofani bising kubun bosong ni bisingo hangke to tabuk so jara to dalbo teinung ma tong hamu 3 bareng ma ba acha ang bai hingke to dalbo tei manung khamu kubun bosong ni sini bosong ni no so jara tei ani borok kaisa case ma saka hangke jaga ma khalbai na ha ahe je tori borok goja hingka bono borok bujia illegal samukhai tong kai samya samukhai tong kai nini tir jani munda joto doroner orchestra o borong khai to je norona hamla khlai na sir amorono joto illegal activity simnao khai to nai borong o borok bolte borok ni bumung kisa saiman kai saman ta sir bumung maya na okay sorry sir hangka obo hai borok kukubuino jodi dofani bagi tong ha obo ki kebung mung goda klaijak tong ya khaba bobo hai sir unoti dang na mano dofa kumarna already start ngai thaka already start ya mane komorna ni paithak lama ngi tong kata o je paithak lama sanamani sir abo sorkari babe kono facility krei nangni sak phani rang mare khlari yakhaba bobo hai
NGO ni rang baidi na bo hai sak phangni rang bai khlayo ang rogi naina thangmani ani gari hapmali angka rogino bahai tusinai ba ingka jasa kai pana a rogino bal salai tu ani gari bayang guri tu kha ang aten dinono rogi tuman dinono ang lama senam dedi acha acha nabo hai kisi cha boni khuk tui tere tara khana mani sar kaisa sik ama siuria jeng emne abon cherna hin tongo phiaba kisi cha hene hanai je obo haino obo hai political ni bukhakti ba saimi ya kebo political ni bukhakti no rang rok chalago hinle kisa hene hanai tongmani abole busi kubi sar nah ang to an full life nang politics bai khlaiya ke kono politician no bang communication bondara ge abo jana sanai sai tong acha ang sir personal lang cholibo aro je hinai hini tong ani pocket ni rang bang khai tong abo bo sanai sai tong sai bo tamong ang kaham hinjago an kun lap kri hamna hinjago kun lap kri an ani interest ang ani borong no bahai ke lama phunugui man ani self interest ang khai ang borong no bai kaham hinjana bagi sam hami hinjana bagi bosam tai sir tamka ani emne borong no ang thangnan bagai lama phununan bagai sam khlai tong la tharo bale buya na blata sir लास्ट खाता म जेमान म जतो पनि बुखा खर्च ला बखै बो बासी खाता एके त तिनी बो म कासर खाइनन बगै जों रेडी मा खलाय गमता ओफो आबो हाय बंनि पलिसि दंमोनता belai kha khamo sar dofani bisingo dofo bahai pati morong to yechengbo tabugle emne bonok ro kibla sapaikha साबो o je hojlai tv ni chini khongma thumnai जों कुमते रिकभार खायदे बेलाय कस्तनि बिसिदे रिकभार acha ताबो सिटी स्कैन नि करगो डॉक्टर नायजालाय सं okay sir okay hambai sir hambai sir हामबाय हामबाय